Abamenyi aba iga korwa ase chinsemo echi iga chi'echiro ya Ting'a, nigo baboka amo nomoichano omega y'okonyora omobere bw'omosacha oyomo ase erieta Elijah Ogeto, kore mbarabare y'ebaara agasiretie obogima bwaye. Bono mambia ense eyemo nigo nanyora esimi korwa Ting'a echiiro, na oyomo obo ase abanto babwate business ase echiiro, bagontebia ng'a omonto nare otokire iga iga ang'e echiiro ang'e ne estage, nigo aruete ekenyoro kia Gesero ang'e na ofisi yane maate. Koreng'ana amo nomogambi bwe chinsemo echi iga, Ase erieta Evans Matara, nigo aeneke gekora eke iga na goteba buna nyagosira ase amatuko amagega nigo agenderere koba gakoba omonto bw'ogokonya ase chinsemo echi iga ng'a nonya konye gakonywa echwang'a. Naende ekero nakora inquiry gochia ime, narwarete oborwaire bwa TB. Naende nonye orwarete engencho ekabira eyio, naende ngosiba are, igo rende nkonyora are ganto gakosiba. Bono ogosira kwaye, bono postmortem nere erorokie buna naki asira. Bamenyi be chinsemo echi iga abwo bamomanyete nabarabwo nigo banyara koba bakwerera enchera nyagosira agwo igoro. arenge. Mwenye alikuwa amelewa kidogo kidogo hivi akakuja akaangukia huku karibu na takataka hapo, unaona mahali huyu jamaa amesimama, mwenye alianguka hapo. Alafu kuna msara mema alikuwa anapita hapo, akamwambia aje tumweke hapo, toe kwa jua, tukamtoa, akamtoa, akamweka hapa. Sasa venye alimweka hapo kupumzika kidogo, akasema sijui Kikisii anasemanga karatiga baba. Venye alisema karatiga, tukamwacha tu venye tumemzoea nga akikunywa anajua kwake mahali anaishi. Ogeto tabwate bokong'u shida na monto, ng'a arwanie monto, naende tokorwa pore, naende tokorera ting'e engima. Abanto baito nainche ng'etumate sana orimo agetwe na omonto orenge omuya, obwate obwate enkoro endabu ya okorosia chigari, nigo akorosia rigari iga yasukire gocha aria ogoisaneka togocha gocha komorigia eria kabere nati inche asareti gento gete. Omoerio oyo omogambi oyo nigo abwatokire obosemi gochia ase abanto na kobaboria gotiga konywa ebinyugwa. Na ekero kwaigure ng'a noigwete omobere bobe, genda nyagitari. Naende amang'ana aya y'okona-gosiba ekenyugwa, ekenyugu giakorire abanto abange. Igo naende momanyete ng'a korwarete, gokonyora amariogo, kenyugwa eke nkeri kogenda namang'ana y'amariogo. Eye nkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Getembe koruga iga ase chire eyega ya Ting'a, eyio egotoka ime ya West Mugirango ime ye county ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.